Baguhindura imbeba. Umpindura imbeba, ndabibone. Turagenda mw'ijoro hagira bakora. Je Sawa. Ngo hano musheri. Sa? Yo kundamutsa ya. Yewe, umuramutsi simugati kwenda gufana, ndakugabiye 10 000, 10 000 n'ibindi. Tugende. Yes, bakunzi ba Rogues TV, ndabaramukije. Kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba, inyuma ya kamera ni Kibano Mike. Uno munsi turi kumwe na Ciza, umwe mu bakomedi asanzwe akina n'amafilime, ariko umutumiye iwawe umenye yuko ibyawe bizoba hit, kandi ni umwe mu bantu batanguye kera. Turaza kumubaza byinshi bigiye bitandukanye. Ciza, ndakuramukije, umeze neza? Ya, ndameze neza, ndakomeye. Iyi TV wavuze yitwa gute? Subiramwo, subiramwo. Ndayisubiremo. Iyi TV yitwa Rogues TV. Ya. Urasa. Ndameze neza, ndakomeye. Ndabyibagiye. Urabyibagiye. Eh. Bakureka akazi kwanza. Reka aho benshi bavuga ati, Yemwe, ni Ciza Comedy, umugabo w'imbyaro nyinshi. Nabyaye abana umunani ku bagore batandukanye, ku mugore umwe kari kancanze, yego. Ciza, umeze neza? Ya, ndameze bo. Uyu ni Ciza, umwe mu bakomedi asanzwe akinira n'amafilime agiye atandukanye, ariko abantu benshi bamumenya akinana na Sami. Akanya kantu benshi bakwibukira ko abantu benshi kameze gute? Hariho comedy nakinye bitwa Rutwe. Sindakumva. Rutwe. Rutwe. Rutwe sinakumva. Sami yari afise umugore wiwe yama yazanye ubudemu gupompora muri du yama yazanye ubudemu kubupomporera mu cumba. Hama rero sasa atakaza amafaranga 20 000 ari mu pantaro yiwe. Uwo munsi. Acabaza umugore we ati Sami, acabaza umugore Sami, acabaza umugore wiwe ati: "Amafaranga yanje ari mu pantaro arihe ko nzi ari mwe mwameshe?" Nawe ati: "Baza Rutwe." Baca barampamagara, nanjye namaze kumva ko ari 20 000 bagira bambaze. Wari wayibye none? Nene nayatwaye. Amaze rero kumpamagara ngo: "20 000 zanje ziri he?" Ndamubwira: "Sindakumva." Inje ngo agira nkubite, ndamubwira ati: "Boss, hari ahantu burya nta réseau ziriyo." Sami ngo: "Reka nange ngende numvirize ko ata réseau ziriyo." Ati: "Ngasanga hari réseau ndakugomora." Ndamubwira ati: "Nta kibazo." Hama rero amaze gushikayo, nca ndamubaza: "Boss, uranyumva?" Ngo: "Ndakumva." "None twa tudemu uhora uzana ngaha ukadupompora, amabuja atari hari, uhora uryoherwa?" Ngo: "Sindakumva." Réseau nawe ndetse ziracika. Mabuja ati: "Ebana," ati: "aho rero bavuze ngo sindakumva kuko wumvise ibyo yavuze." Ati: "Nanje reka njeyo." Ndamubwira: "Mabuja, reka kujayo." Aranga. Mabuja nanje ndamubaza: "Mabuja, wasitse yate?" "Yego." "None mabuja, iyo ndufise ni ya bosi caye ni ya Rutwe?" Urumva bose ngenda bakubitira mu gafuko ya bebine ndayicika. Ni mugari babaye bakwirukana kubera bose baciye basanga atamariza ahari. Bose basanze tamareza ahari, kuko bose baracanamwo. Mabuja yaraca inyuma bosi, bosi nawe akamuca inyuma. Iyumvire banka gucana imbere, bagacana inyuma. Iyo filime ni imwe mu mafilime menshi, ni zimwe mu mafilime zarabwe cyane. Ya, niko yari comedy. Yari comedy. Ya, hariho filime nakoze bitwa Kanyana, ni filime yarabwe cyane. Umwobo ni filime yarabwe cyane. Umuzi w'umusaraba ni filime, ni nyinshi ntazo nomara. Uri umwe mu bantu, iryo jambo waragiye kuvuga yuko umugabo w'abana benshi. Ciza, by'ukuri avugishije ukuri, afise abana bangahe? Jewe mfise abana umunani navyaye mu nda yanje. Hama abo navyariye mu mbavu nk'igihahe ntabo nzi kuko ni benshi. Nawewe ndazi woraba yosanga uri mu bana banje. Yego. Nawe urabaza mama wawe ati: "Papa nuwahe?" Sindamubaza. Oya, aho nashatse kuvuga ko mfise abana benshi nareze mu buryo bwa filime, yani benshi cane. Umugabo hari umufaranga hanyuma ariko aranyakura, aguma ambwira ngo ngashaka kwinjira mu kiganiro mu kanya, kandi ndamuhamagara kuko asanzwe ari n'umudegiteri. Ndaza kumubaza byinshi bigiye bitandukanye, aho umugabo gutwara abagore benshi, yuko aho bari ingwara cyangwa ari ikindi kintu. Ciza, ukiri ngaho nyene, uri umwe mu bantu bagaragara kuri social media cyane, ariko tutabona inguvu ziwawe nka wewe. Tubona abandi bantu, kuvuga nka Sami mukunda gukinana. Biva kuki? Oh, subiramo ako kabazo. Hariho ukungene abafana babona nk'uko umenya inguvu ziwawe ni nkenya cyane, nka wewe mugabo uri kumwe na Sami ariho ugaragara cyane gusumba. Biva kuki kube kutaboneka wewe wenyene? Icya mbere na mbere ni iki? Ndibaza amafilime y'abandi mpora nkora, mugabo novuga ko Sami. Ni piyo induza nanje nkayiduza. Ego, kandi cya kabiri, amafilime ya Sami niyo nkunda kubonekamo cyane gusumba izi wanje, bivanye na support nke kuri jewe dufate, kuko filime ndazi zitwara amafaranga menshi. Nayo naragerageje gukora, nibaza YouTube yiwanje irafise aba subscribe hafi 700,000, ariko nta bikorwa ndiko ndashirako. Biva kuki? Kubera iki? Uburyo man, uburyo, kuko uburyo burangora. Bumaze kungora, kandi hari ibihe naciyemwo byo kungwanya, bavuga ko ndi umufilimasoni. Wewe? Ego. Ibyo bihe rero narabiciyemwo. Haragera gihe n'ivyo nari narimye, ko nari nsanzwe ndima ibintu by'imiceri, biraribwa. Byaribwe na bande? Ya umugore twabana. Uwiwawe? Ego. Umugore mwabana? Eh, mukuru. Urumva ka Karundi. Umugore twabana mukuru ariwe nyina w'abana. Nyina w'abana, urumva bamubwiye ngo ukuntu nkina ngo nkoreshwa n'izindi mbaraga zihariye, ngo bishobore kuba ngo nanjye muri système ya Freemason. Rero bimaze kugera aho, agerageza uburyo bwose bwo kungwanya, nanje nemera kumuhebera byose. Ariyo mpamvu naciye nsigara ngira iki, ngaragara. Imiceri yose ndamuhebera, n'inzu ndamuhebera, ariko nemera gupambana ku giti cyanjye kugira ngo ndabe ingabire yanjye ntifutane. Rero bica bituma nsubira hasi, mugabo ubu ndiko ndaduga, kuko hariho filime nshasha ndiko ndakora. Yego. Hariho umufana, je ndamuzi izina, yitwa Dr Becker. Reka ndamuhamagare. Kwanza uwo nasanga habonetse n'umucoro nuko ukeneye support. Ya, nta kibazo. Bekeri. Vraiment, nta kibazo. Injira mu nta kiganiro, injira mu kibazo. kiganiro. Muramutse. Uwo ni umufana wawe. Amahoro umudogiteri cyane. mugabo n'umufana wawe. Muko mfasha agatebe umusaza yicare kwe. Mfasha agatebe, mfasha agatebe. Kanzanire n'ukuri, nta kibazo, kuko nubwo uboneka muri kamera umukobwa mwiza ufise ibisusu, kandi ari muri ba bakobwa bagufi, abakobwa bagufi rero. Abagira. Sister, yegera ngaha, yegera ngaha, yegera ngaha, yegera ngaha, yegera ngaha. Ari muri ba bakobwa bagufi, ntabwo ari muremure cyane. Rero abakobwa bagufi hari ikintu ndabakundira cyane. Abakobwa bagufi bateka neza. Wari ubizi ko abakobwa bagufi bateka neza? Emera, emera. Wowe urazi guteka neza? Cyane. Ah, wumvise, azi guteka cyane kuko Kuko aba babandi usanzwe ufise. Eh? Ubona iyo jya muri babandi usanzwe Oya. B'abakobwa. Oya. Oya. Abakobwa bagufi rero ari ikintu nagomba kuvuga, biha amashyi aho bari hose. Umukobwa mugufi yiha amashyi, kuko abakobwa bagufi bateka neza, kuko ubwenge bwabo buri hafi y'isafuriya. Karibu Dr. papa, Becker, karibu, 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 nguyo, karibu. uwo ni Amahoro. umufana wawe Ciza. Ciza, ndamuguhaye, uwo ni umufana wawe kandi asanzwe ari n'umudogiteri. Umudogiteri kwa muganga? Mubaze. Ah, canke ari muri ba bandi Mubaze, mubaze wose nkajya Doctor. ashize n'umucoro nabwo How ukeneye are you? support. How are you? Yes. What is this now? Imeze With some from mama. Biranshanze mugabo. With some from mama. Ibyo ni biki? Yego doctor, Ubuze isahani. neza. Buke Nenda buke. kubaja ati with some from mama. N'amahoro. Harimo hapana n'amahoro. Harimo igifaransa. Oui, ni igifaransa. Vie. Ni igifaransa. 100 francs, Byanyobeye. 100 francs n'amafaranga. Mama. Ah, Oui. none uri kumbwira iby'amafaranga nanjye reka Gusa reka. mu Kirundi rero. Numvise iby'amafaranga birankanga. Wivye 100 francs mama. Wivye. Reka nanjye byashe Wivye mbumva mpum. Wivye 100 francs mama. Oui ou non? Shaka uchagure kamwe, oui canke uno. Ubwo Oui. buntu bubiri. Oui ni ukuvuga iki? Oui. Ego. Ncagure oui, ncagure. Canke oya. Uchagura kimwe mwibyo. Bancagure Oui. No. Kimwe. Oui. Oui. Ngetura oui, ndayuka oui. Oh, banza ureke rero. Ah, we na oui, we na i. Oya, pana oui na i. Eh. Vuze ni oui, we na i. Ni oui. Canke no. Ne na o. Mvuze ngo rero wivye 100 francs mama, ucicaguramo kamwe. Oui canke no. Wivye 100 francs mama. Kwenzi baro. Oui, niyo nibuka. Rero wivye 100 mama. Oya, niko na nibyo mvuze. None navuze. Oya, ho ncaguye no. Wivye Oya. 100 francs mama. Oya, wamaze kuvyemera. Ah, ni oui ntaco. We na i ntangora nta kibazo. So, my name is Bukuru Evariste, docteur nutrition. My name is Ex, yes. Ntiwacumvise none? Tugisubiremo. Bandanya. Umugwanya. Uriko urangwanya. Can you help the water for to drink? Muhereza inzoga. Can you help the water for to drink? Muhe inzoga. Oya, nta nzoga mfise. I want something about of. Tuvuge ibikorwa by'iwawe. I am hot. I am hot. I am hot. Uriya Niko mvuye. nta Gifaransa n'Icongereza zingira. I wanted to tell you something about of Jesus. Utari Yesu. Wumvise? Of Chiza, of Chiza. Of Chiza. Ibikorwa byawe nibyo tugiye kubandanya rero. Yego. So, urumva rero ibikorwa byawe nuko So. bwagenda umu Papa. Oya. Ntamvuke hanze. Me. So. Me. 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 Mama. None ngire gute? So, ntaco bamwi umve, ndasubiriye kakandi. Cyari kavuga so wawe. Nta ngorane. So wa cameraman. Chiza, rero tugende ku bikorwa byawe. Yego. Ndi umuntu akunda ibikorwa byawe cyane kuri channel. Ukunda. Channel nkunda. Ibikorwa byawe tubiburabira kuri channel ijya ya Mr. Sami Official. Mr. Sami. Chiza Media TV. Chiza Media TV. Tubona uhitinga cyane, ariko munumvise uri kuravuga ati uburyo abakugwanije, Yego, abakoze, yego. abagize ne. Gira icyo ukoze, gira icyo ukoze. No kumva ngo nogira ico nkoze kwiba. None nagira mbwire n'abantu byari bapibure ngo je napfuye kera, sinkipfa. Bibiri ivuga ngo twapfanye na Kristo, tuzukana nawe. Barindiriye ko Ubwo n'urandi bavugishwa Imana ivuze agiye kuronka amahera aciye. Impanuro. None yabivuze. Maho kanyamanirihire yo wa mukobwa mugufi niwavuye kuyoza. Y'abakobwa mugufi, mugabo wamukunze. Nzanira, nzanira, nzanira. Wamukunze cane. Nawe yankunze umuntu arinze nzanira akanyama. Mani kongera ibisusu dadi. Kandi ibisusu muri produit ntanga narakubwiye, wasinze kubizi. Wowe ubikenera umuhungu. None tukora iki rero? Oya, gira icyo Igikorwa ukoze. cawe nkora iki mu gikorwa cawe? Ciciza, wowe wamenyera amakomedi, ukora amakomedi n'amajambo. Nkora iki? Shaka support. Imeze gute? Y'amafaranga. Angana gute? Aribaza kugira ngo nkore filimi iri VIP, nubwo uwo mutu miliyoni nka 4. Hatuna filime iri VIP, atari album, filime imwe tu, partie 1. Ndashobora gukora nka episode 5. Nka 5? Wowe guha 3 ntibyoshoboka. Koma amashi, koma amashi. Nakomye amashi, nakomye amashi. 3 je nibaza ko ari sawa. Ni ukuri mwubahwe. Ico twogikora kandi nibaza ko ibikorwa Mukanya iraza, iraza. Ibikorwa biriko birategurwa kugira ngo ukore n'abantu bakubone, bavuga ati iki gikorwa kiri high tech. Imana yishura. Cano yiwawe isubira izamuke. Imana yishura ku giki. Sawa, aho nibaza ko naho nogeza ngira abumva bumvise. Ukuri. Umwemereye 3 millions. 3 millions ndazimwemera kugira akore episode zishika nka 5 canke 6 kugira ibikorwa bibandane. Nze ndabashimiye cyane vraiment. Murakoze cyane. Nabo abakobwa bafise ibisusu bihengamye ngo arabishira ku mwanya. Neza cyane. Nibaza ko ufise agasusu gatoye kanyunyuze turakaduza nimero 1, nimero 2, nimero 3, bamwe batagira amazi. Popopo nayo iraduka. Popopo nayo iraduka. Iryo ni banga kuri kamera hari bazondondera inbox. Uwo byankiye canke Éjaculation précoce, no kuvuga n'umuntu adashoboye kurangura amanga bubatse, impuissance sexuelle, epilepsy, diabète, goutte, asthma, n'ibindi bicamona hariya, amafibrome, calcul rénal, calcul biliaire n'ibindi bitandukanye. Ni ukuvuga aho ni terme médical. Nibaza ko aca banyumva hari ikintu uvuga muri terme médical ntibacumbe neza. Nk'ubu iyo tuvuze ati hariho caractère ziranga umukobwa, dufate nk'umukobwa mugufi warubonye hajya, hariho caractère canke groupe sanguin, umugwi w'amaraso wiwe. Iyo tumuravye mu kiganza tukabona buno burongo, ubu dushobora kubona caractère ziwe, tukamenya ati nyimba ari muri O ameze uku, aravugaguzwa, ari n'urusaku, bimeze uku. Ivyo Ubu byose. dufise rero ibintu vy'ingarusha tumuha zikontorora ubwonko, ni ukuvuga n'uduhimba bita contrôle général ya hypothalamus na hypophyse, ni mu bwonko ciza. Ntasubire. Burya Ntasubire kwibaraguza. Ntasubire kwibaraguza kugira ngo afite umunwa muto. Asubiza abantu ku Ibintu bishagira, ni ukuvuga asubiza abantu ku mwanya kugira ibintu bikamera neza, yes. Muhereze mikoro hama we tubandanye. Mugabo ciza genda umubwiye agira akantu umuhungu mu kiganiro, mu kiganiro ciza. Reka. Ciza. Basi niheruriye. Ciza, ciza, mubwire Dr Bekere agerageza akantu mu kiganiro, twumvise ko yakwemera 3 millions. Nibyo. Gusa- Kumubwira. Ari nakumva abenshi baranze kundirimba akanoti ninjiye mu rukundo hariya ashobora akanoti, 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 iyo ugafise ukajya wica none ni umunwa none. Oya, si umunwa mzee, si umunwa, si umunwa mzee. None wasize? Oya, sigaye. Mwene Oya, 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 oya mzee, oya, nukuri, oya, oya. Oya, shira, ongera kana yanjye. Ongera na. Yes, bakunzi ba Rox TV, uyu ni Ciza ahuye n'umudogiteri asanzwe akunda akazi kiwe. Yobahwe. Aramucoreye wowe masanga ari dora. Ni bwuri bwa bunoti badahengamika ndakeyo. Hari mukuri. Ya mzee wubahwe kabisa. Yego pe. Uramusigiraga abantu mu rugo. Ah, wewe uno munsi urataka ta mwana wume. Okay, Ciza, tugende ku kazi kawe ka filime no gukina comedy. Abantu benshi bagiye batandukanye mwari musanzwe mukinana na Sami baragabanutse. Bamwe ntituzi iyo bagiye. Byagenze gute? Oh, hari abakobwa babiri twari dufise, Shugwe hamwe na Sisi. Nibo bantu ba mbere batanguye kugira iki ku Rwa runira muri rw'uruboga rwasi umenga ni umunyarwanda nawe hamwe na Donata. Donata. Jacobindi. Ha, Donata ndamuramukije hari hose. Jacobindi baramuramukije kuko hari n'indirimbo mwakoranye. Oya, si uko baturya uzobaze. Nibo bantu ba mbere batanguye kutuvamwo. Ah, nyuma zaho bose ntabwo bari mu gihugu cy'u Burundi. Bari hanze mu mahanga. Bari mu mahanga. Hasigaye je na Sami na Kevin mu bo twatanguranye. Ndibaza na Dafroza yaragiye, ari muri Australia. Hasigaye Dafroza hasigaye yaragiye. jewe. Abasigaye mu Burundi mu bo twatanguranye muri timu turi batatu. Jewe na Sami na Kevin. Kanyana nawe muhanura gute, mumufata gute nko muri timu yanyu na Sami? Ah, Kanyana ubu ntari hafi cyane muri timu ya Sami. Akora iby'iwiwe. Ah, afise filime Aho duhagarikiye Rukundo TV, umwe wese yacagerageza gupambana ku giti ciwe. Ariko mu mafilime ya Sami ndakinamwo cyane kuko ujya ni brother. Brother babyita gute mu ntuze mu Kirundi? Mu Kirundi aba ari umukuru wawe. Ni brother. Ariko mwene wacu. Rero iyo ampamagaye ndagenda nkagira iki nkakora kuko ari bya famille. Ubundi nawe turi kumwe ni Bukeye Neza, nawe turiko turakora filime bitwa Iryosozi ry'umupfakazi. Ariko hakaba hariho n'ayindi filime nshasha mperuka gukora kwa Dr. Swari. Ya, nibe ndiko ndagerageza gukora gusatira kugira ngo ndabe ko nanje noronka uburyo bwo gukora iby'iwanje, na cyane cyane ndose manager ngaha avuze ko agira supporting. Mr. Rema. Dr. Becker. Bekere, Imana imuhe umugisha cyane. Okay, uhejeje kuvuga yuko ukunda support. Hari ukwemereye ngaha anya turuwa miliyo Dr. Mr. Becker. Ayo mahera ubu 3 miliyoni yemeye, tumva yuko atari amahera make gishobora kuvamwo ingurube zingahe. Ah, hariho iby'ingurube na- tugende gatonya, hakaba n'abandi bantu baba bipfuza ati iki kintu ndiko nashiramwo amahera no yagarukana gute. Hari umuntu afise 100 miliyoni yipfuza yuko ayo mahera yo yagwa kugira ukinishe filime, yo yagaruza gute? Ah, ah, ari umuntu yafise ikintu cya mbere na mbere novuga, je nabuze support, nabuze amafaranga. Nayo handi ubundi isura yiwanje vraiment abazungu barayikunze, YouTube yarayikunze. YouTube. Ubwo je nubwo no kwikumbagaza ngaha barabiraba kuko nabuze amafaranga, nico nashatse kuvuga, kuko ndose amafaranga yo gukora vraiment sha vyogenda neza kandi amafaranga yoboneka, ariko ikibazo nuko yari narabuze iki support. Support. Yego. Yes, bakunzi ba Rox TV, ni Ciza Comedy kandi asanzwe akina n'amafilime, nta na kimwe atazi kwa gitinga. No kuririmba ndaririmba. Indirimbo z'Imana N'umuziki no ushobora ngira. Gwede gwede. Nikupatie kapera. Ah, gwede gwede urayizi. Wendo wangu wa motema najua nakupenda. Koza sura gine kwanza kapera. Koza sura. Ndirimbe mu ijwi rya comedy cyangwa ijwi rya siga? Ga comedy sige bakumenyereyemwo. Oya, reka ndirimbe yose kuko hari nk'ukuntu ndiko ndaririmba mani kajya karirimbo vraiment ndiko ndaririmba nk'umudemu ndi sérieux vraiment, urumva ati kabisa n'umudemu nubwo yoba yanyasi ndazoca nyemera. Ciza, uri umwe mu bantu benshi bakunda kuvuga yuko abantu mubyarana nabo ubyarana n'ibitamakazi bifitiye amahera yabo. Wewe uri umuntu witirirwa abana gusa, ni ukuri? Ni ububeshi. Ni ububeshi. Ya, impamvu ari ububeshi, jewe kuvuga ngo narabyaye, yego narabyaye, sindi umusore. Kandi kuba ntari umusore, oh, ntibyatewe nanje. Ni Imana yashatse yuko mba umugabo. Hagiye ubwiye wazanye umugore ko ufise imyaka ingahe kizi utabizi? Ah, nari umwana mani, narongoye mfise imyaka 17. Muri ico gihe wari uko bivanye na kera hahise iwawe. Imyaka 17 yari mikenya cyane. Oh, yari mike mugabo nawe urumva nyene byarashitse, sanga byabaye, abantu bose barakomye induru bavuga ngo ntazoshobora gutunga umugore. Mugana naramutunze nubwo vyase, ariko nari nagerageje kuko maze kubyarana nawe abana batandatu, umva nari nasatiriye. Muri insolite yabayeho mu bagore watunze, ni uwahe uvuga ati jewe yarankiniye ipica, ntari nzi ko abagore bakina? Oya, nibanga ryanje. Jewe twega. Ndibabaje ndaki. Uribabaje Ciza. Ndiko natera Uri umwe mu mu bantu mutwe. Ciza, uri umwe mu bantu jewe inzi yuko wigeze kubana n'umugore atagushaka akugira ashake hiti yawe, ndamuvuge? Muvuge nanasho. Umugore akamubyarira vraiment. Nazanye umugore, maze kuzana umugore hama aca akora ikiganiro, twari kumwe twese na basami twicaye ahantu, nza numva ngo rega ngo je ngo sinaje kwa naka ndamukunda, ngo naje kubera hiti yiwe. Mani nariyumviye ndamugemenye yo ku mutwe, ndamugemenye yo ku mazuru, izuru batsi numwe ndarigeramo kabiri, ndamujyayo ku bisusu birananira pe. Gusa ndihangana, ndavuga ati nta kundi. Mugabo isaha n'isaha byarageze, harageze igihe ebana reka tubibike. Reka tubibike. Oya, harageze sharagenda. Reka tubibike. Barakwibukije akandi kantu. Mani uri umugome, uri umubaya. Ariko ibyo tubibike mani. Mugabo muri kino gihe turabona yuko abantu benshi bakina amafilime cyangwa comedy, umwaka uraheze tutabonye uwundi muntu aje kuri hit. Byavuye kuki? Aje kuri hiti muri filime? Muri filime cyangwa muri comedy. Muri comedy. Mushasha yarutse kugira ngo Mushasha yarutse. Abantu benshi bagomba kuja muri game bibaza ko abo bahasanze baca babashira hasi, bigaca bibatera ubwibone. Rero ubundi iyo uje muri game ufise ubwibone, Imana ihita igushira hasi. Mu kiganiro giheze twigeze gukorana na wetu, warigeze guhaca nyene uravuga ati aheza agira yaravuze ko akeneye yuko mukorana collabo. Ni byiza kuri wewe, bizohava bikunda nyene tukabona yuko wetu bakoranye na Ciza? Ya, umuntu agusabye ukamwima ibyo ufise kiba ari icyaha. Aho rero bizoshoboka? Ya, tuzokorana ntari, tuzovugana, nitwahuza nta kibazo, tuzokorana. Ari mwahuza. Arumva hajajamwo hagati na hagati by'akanoti. Wumviriza, iryo nibanga ry'iwanje nawe tu nitwe tuzomenya ukuntu tuzobivugana, kuko nanjye ni nkuko nshobora kugira iki kumukenera akaza kumfasha. Ego. Akaza kugufasha. Ego. Urumva ko tuzoronka collabo wewe na wetu? Ya, wetu ndabimwemereye, narabibonye mu kiganiro, ndabimwemereye, tuzokora. Ego, ntaribi. Reka ndagushimire cyane. Ya, nawe ndagushimire cyane. Bwira Nongera ndabibutsa abakunzi banje, ngira nsubire muri game yanje gukora. Rero kuri YouTube yanje ni Ciza Media TV. Nayivuze mu majambo, ariko ubu ndiko Ko twagize ndagerageza. Ciza Media TV. Nawe nari kugira gute mani? Nari kugira gute? Ciza gusa comedy. Ciza comedy. Canke Ciza official. Kuko hari abandi nca asanga bayibitiranije izina ryanje. Rega mani, izina ryanje nabonye hari abantu benshi bariko barariri. Baririra ko hari umugabo aho wose ari ikigabo catunze gikoresha. None n'abana basigaye bampangara, rya ari bapostinze ngo napfuye, mbona abantu baguma bantelefona, mu nyuma bukeye aca ashira ko na Sami ngo yapfuye. We dogo, ugira indero, umenye ico wuba uriko uranyica. Je napfuye kera, napfuye kera, sinkipfa, ahubwo ndindiriye gusa isaha kwigera nkava muri ino si yanjye. Wigire. Nigire mission yanjye irangiye. Hanyuma ndabakunda cyane, Imana ibaha umugisha. Bwira abakunzi ba Rock TV bagira subscribe TV. Yoho. Agira ka kajwi. Yemwe abakunzi ba Flash TV ni Roxy, Flash. Roxy. Roxy TV, mugire subscribe na share na commentaire hamwe na bya bindi byose. Mwarahezagiwe n'Imana. Ciao ciao, ndakesi. Mbe kameramani yambaye ubutu. Kameramani, rekana na kameramani sha. Yes, bakunzi ba Rogs TV, kuri mikoro muri kumwe na Jazima Masamba, inyuma ya kamera ni Kibanomike rekana na cameraman. Turabakunda cyane, mubana mukanda subscribe na comment. Bye bye. Mama Kiba fresh, yego ndaki oya, jinyama zarananiye, shaka ungurire urabe ko ndayirya.